Kelkenn finn admet dan enn klinik prive yer, enn zenn de 20 an, li pa santi li bien, so kondision pa tro bon, linn fer so tes, li pozitif pou coronavirus. Inn bizin, atraver SAMU, inn transfer le pasian a Souillac. So kondision, li pa stab ditou, me li touzour pe respire san okenn asistans. Le medsin pe vey li de pre e pe monitor li de pre, e si bizin vantile, intibe, pou bizin vantile, intibe. Me so kondision pa stab. Sa pasian la, seki tre interesan e li tre inportan piblik kone, ki li ti al dan enn sipermarse. Li al dan enn sipermarse, li al so lakaz, li fini infekte. Savedir viris la, li partou. Nou pa kone kot li ete. Se sa ki nou tou pe dir, ki mintnan tou dimoun res dan so lakaz, pa sorti. Enn kelkenn 20 an, zenn, rant dan enn sipermarse, li sorti, li infekte. Azordi, so kondision pa tro bien, si, li posib ki pou bizin intib li, vantile li dan lapremidi, le medsin pe get li bien. Ena enn lot pasian ki nou ti admet, inn gagn kelke zour de sela. Samem ki mo ti dir zot, il y a 2, 3 zour, mo ti dir enn kelkenn, ler mo ti koz ar li lor telefonn, li dir mwa li pa kone kot li finn ale e kouma li finn gagn sa malad la. Si zot rapel bien, mo ti dir zot sa. Yer swar, mo'nn rekoz ar li longman, enn bon bout de tan. Mo'nn fer li rekapitile ki li'nn fer, ki li pa'nn fer, ki li'nn fer, ki li pa'nn fer. Seki mo'nn konpran, ena enn lot sipermarse dan enn lot rezion ki toulezour li al ladan. Toulezour li bizin al aste enn ti lartik ladan. E dan sa rezion la, ena de trwa dimoun ankor pe gagn lafiev vandredi zour. Alor, vwala enn lot kelkenn ki finn al dan enn laboutik, finn aste enn de lartik e li'nn tom malad. Le trwaziem ki pli interesan ankor, se enn sofer taxi ki'nn sarye enn touris, li'nn tom malad e zordi li osi so kondision pa tro bien. Alor, se sa, lakoz sa mo pe dir zot ki mo fer lepiblik konpran ki aster la, kot nou ete, nou dan enn pozision bien, bien difisil. La kot nou ete, nou dan enn leta tre, tre difisil. Nou pe gagn malad dan les, dan lwes, dan lenor, dan sant, dan lesid, partou nou pe gagn malad. E ler nou pe trase, nou pe trouve ki zot konekte ar kelkenn kelkepar. Tou sa bann malad ki nou pe gagn lor contact tracing la, nou pe konekte zot. Nou pe kone ar kot zot finn ale e ki dimoun zot finn zwenn e kouma zot pe gagn sa malad la. Li tre, tre inportan ki zot tou res dan zot lakaz pou linstan. Mo kone parfwa li difisil, pa sorti, parski nou pa kone kot viris la ete. Tou dimoun si res dan zot lakaz, zot pou kas sa lasenn de transmision la. E se koumsa ki nou pou trouve ki sa lepidemi la pou arete. Si nou kontigne sorti, si nou kontigne, parski se matin, ler mo pe vinn travay, dan Port-Louis, dan mo rezion, mo trouve, kouma dir, li ankor parey. Mo trouv bann dimoun pe marse, mo trouv bann vie lor sime, mo trouv dimoun lor motosiklet san mask, mo trouv bann loto pe roule. Mo bien sagrin pou dir ki zot pa pe swiv le konsign di Minister Lasante, e si zot pa swiv konsign di Minister Lasante, nou pa trouve kouma nou pou kapav aret sa viris la spread. Mo refer enn lapel a piblik ki, si zot pa responsab, si zot panse ki viris la pou aret par lamem, mo panse zot pe badine. Parski li enn responsabilite de tou enn sakenn pou anpes sa viris la spread dan Moris. Sa se lapremier soz. Deziem zafer, se mo pe trouve inpe bann dimoun aze ankor lor sime. Dimoun aze, se enn de bann group pli a risk. Se enn group ki vilnerab. Se enn group, si zot gagn sa viris la, zot pou al dan enn leta bien kritik. Me mo refer enn lapel ek tou sa bann personn aze la, res dan zot lakaz, pa sorti. Mo pa trouv okenn rezon pou bizin sorti pou linstan, kan nou tou pe dir tou dimoun res dan zot lakaz. Sa, se premie zafer ki mo kapav dir ki nou'nn trouve depi yer. Alor, plis nou pe trouve, plis nou pe fer contact tracing, nou pe trouv ankor kiksoz. Seki inn arive, il y a 2 jours de cela, nou ti gagn enn ka dan enn rezion di sant, nou pa kone kouma ti gagn sa. Apre enn zour, nou trouve so madam osi malad. Me mintnan, nou konpran ki toulede ti al zwenn enn fami ki ti sorti aletranze, dan enn zour, zot tou inn fini infekte. Alor, zot tou dan karantenn, zot tou dan lopital, pe tret zot, koumsa viris la pa sort deor. Me mintnan, mo fer apel o piblik, parski li difisil pou nou, o Minister de la Sante, pou kone kot bann malad ete. Nou pe fer nou travay, nou pe rod bann kontak, nou pe rod bann dimoun, me si kelkenn li panse li pe gagn touse, li pe gagn lafiev for, li telefonn 8924, nou koumsa nou pou pran kontak e travay la pou al pli vit. Parski pou nou, pli vit nou gagn tou dimoun ki malad, pli vit nou confine tou dimoun ki malad, viris la pou ramase, e koumsa nou pou anpes li propaze. Alor, mo refer enn lapel a piblik ki zot osi zot ena enn rol a zwe, zot osi zot bizin ed nou, zot bizin dir nou si zot malad, zot pa bizin per pou dir nou ki zot malad, zot pa bizin per parski nou, nou pou amenn zot dan enn sant de sante e nou pou tret zot. Si zot res dan zot lakaz, la, li pou enn problem. Zot pou met zot lavi an danze e zot pou met lavi tou lafami an danze. Sa, se tre, tre inportan. Mintnan, mo ti pou koz lor, parski la, nou tou dimoun, nou pe res lakaz. Nou sipoze res lakaz. Nou sipoze swiv konsey Minister Lasante. Nou sipoze izol nou dan lakaz. Ki kalite dimoun pe izole? Ena dimoun ki pe res dan lakaz ki pa malad. Me ena dimoun ki pe res lakaz ki kapav pe gagn bann ti lafiev, ti touse. Mintnan, kelkenn ki pe res lakaz, li pe touse, li panse li finn gagn kontak ek kikenn ki ti malad e li tann dir ki kelkenn ki ti zwenn, li inn admet avek sa maladi la. Li tre inportan pou li self-isolate li dan so lakaz. Li tre inportan ke avan li gagn so tes, li bizin pran tou prekosion. Dan so lakaz, si ena sintom, li bizin met so mask, li bizin res omwin 2 met ek tou bann dimoun dan lakaz, li bizin res dan enn lasam separe, li kapav ouver so lafnet, li gagn bann vantilasion, li gagn bann ler, li pa bizin rant dan lakwizinn kan tou dimoun laba. So manze bizin separe, so lasiet, ver, kouyer, tou bizin separe. Sa li tre, tre inportan. Fer koumadir li ena malad la mem, tan ki pa gagn so tes, li bizin pran tou sa prekosion la. E anmemtan, li bizin fer enn manier, si li pe al twalet, kan li rant dan twalet, avan li sorti, li netway partou, tou bann knobs, tou larobine, tou li netwaye apre li sorti. E si li anvi al begne, nou konsey li al begne dernie dan lafami. Les tou dimoun fini begne, li rant, mo kone, nou a Moris, nou pa kapav ena sink saldebin dan enn lakaz, nou pa kapav ena tousala. Nou posib ki nou share nou saldebin avek diferan manm de fami. Alor, la, kan li al begne, li al dernie. E so bann linz, li kapav met sa dan masinn lave e li pa sakouy sa linz la. Me si li pena enn masinn lave, li gard so linz pandan 3 zour dan enn kwin, apre li kapav fer lav li. Li pa pou danzere. Se tre, tre inportan pou enn dimoun ki li panse li pe gagn touse, li pe gagn touse, me li panse ki li ti gagn kontak ek kelkenn ki ti pozitif, me apar touse, li pena nanye pou linstan. Alor, si li pran sa bann prekosion la depi koumansman mem, li izol li dan so lakaz, nou fer so tes, nou pran li, nou ale, e si li pozitif, nou kone ki dan so lakaz, omwin, li pa finn propaze pou linstan. Me nou pou teste lafami osi. Me mintnan, enn kelkenn ki pe res dan lakaz, ki pena okenn sintom, me li panse li finn gagn kontak ek enn dimoun ki pozitif. Li osi, li bizin pran lemem prekosion, gard so distans ek lafami dan lakaz, so bann manze bizin separe, so lasiet, so kouyer, so fourset, tou bizin separe. Saldebin, dernie li rantre, twalet, ler li rantre, li sorti, li bizin netway so twalet. E lafami bizin fer enn manier ki sak instan bizin souy tou bann latab, tou bann obze dan sa lakaz la. E anmemtan, zot tou bizin lav zot lame prop, ek savon pandan 20 a 30 segonn, zot pa bizin tous zot labous, zot pa bizin tous zot nene, e anmemtan, zot bizin gard sa distans ant zot mem, dan zot lakaz. Sa, li tre, tre inportan, se bann self, parski nou pe trouv bann ka. Mintnan, yer swar, mo finn gagn enn fami de kat personn, mo pa ankor teste zot, me ki'nn arive, enn finn gagn touse, lafiev, dan lafami la, tou le kat pe malad aster. Si zot self isolate, zot pe panse ki zot gagn sa problem dan zot lakaz, izol zot ek lafami. Mo kone li difisil, me izol zot ek lafami, pa melanze dan lakaz ziska nou get zot, ziska nou teste zot, e si zot pozitif, nou pe pran zot, nou pe ale, nou pou teste lafami osi, me le probabilite pou fami la gagn sa infeksion, li pou mwins. Se tre, tre inportan, se zot bizin izol zot dan zot lakaz si zot panse zot pe gagn sa problem la. Li posib ki zot pa'nn gagn sa problem la osi, kan nou teste li negatif, me sa, omwin nou teste zot, nou gete ki ena ladan. Kan zot rant, res dan zot lakaz, mo konsey zot, si zot pe izol zot, li difisil pou res ansam, me anmemtan, mwa mo konsey tou lafami dan lakaz, fer inpe lexersis, bwar delo boukou, pa les zot pipi vinn, zot lirinn vinn zonn, konsantre, bwar delo boukou, fer inpe lexersis, zot kapav les zot lafnet ouver, fer ler rantre, respir ler fre, e sa, tousala pou ed zot sa. Li tre, tre inportan. O nivo minister, minister inn pran desizion ki tou bann staff lao 60 an, tou bann madam ki ansint, zot pa pou travay dan bann klinik, fever clinic, zot pa pou travay dan bann plas kot nou pe gard sa bann pasian izolasion, e zot pa pou travay dan lopital Souillac. Sa se enn desizion ki Minister Lasante finn pran pou protez tou sa bann dimoun la, parski se sa bann personn la ki son pli vilnerab si zot gagn sa infeksion la.